Bas Ramazan. Hele bir çalıştır da. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Kutup başını takın da çalıştıralım. Evet, kutup başını tak. Taktın mı? Taktık hadi. Bir ara gaz ver bakayım. Güzel ses çıkıyor. Arıza yanıyor mu? Hepsi yanıyor. Bak şimdi ne yanıyor? ABS yanıyor. Akü yanıyor. Akü az. Motor yanıyor. Akü zaten şu kayış takılı olmadığı için. Hı. Arıza ışığı da onu biliyorum onun nereden olduğunu. Tamam. ABS o köşede kırık ya ondan dolayı. Ondan dolayı. Hı. Hararet falan güzel mi? Geri mi getireceksin abi? Ne? Açay da geri getir. Tamam hele bir çalışsın da bir şu şey çeksin. İçindeki Pompada çalışsaymış termostatı. Direksiyon pompası mı? Ondan zaten sert dönüyor. Sert